Al-Fatihah. Qala musannif radhiyallahu anhu wa ankum ila an qala, di dalam kitab Sifat 20 yang dikarang oleh Habib Usman bin Abdullah bin Aqil bin Yahya rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Qala wahdaniyah, artinya asa zatnya dan asa sifatnya dan asa fiilnya, fiilnya perbuatannya. Maka mustahil berbilang zatnya atau sifatnya atau fiilnya. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul huwallahu ahad." Artinya, katakanlah olehmu ya Muhammad, Allah Ta'ala Tuhan yang asa. Tuhan yang asa. Maka patut bagi mukmin mu'taqid, seorang mukmin, orang yang beriman, mengiktikadkan, meyakini dalam hatinya bahwa ia melihat fiilnya Allah, melihat perbuatannya Allah Subhanahu wa Ta'ala jua atas tiap-tiap suatu kejadian. Nah, ini sifat wahdaniyah. Qidam baqa mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith, qiyamuhu ta'ala binafsih, wahdaniyah. Ya kah? Wujud semalam sifat nafsiyah. Ya kah? Lima ini sifat salbiyah. Salbiyah itu artinya menolak atau mencabut atau menolak. Menolak daripada sifat-sifat nang kada baik bagi Allah Ta'ala. Menolak bagi orang-orang yang mengatakan Allah Ta'ala itu berbilang. Ditolak oleh sifat wahdaniyah. Allah Ta'ala itu diadakan, ditolak oleh sifat qiyamuhu ta'ala binafsih, ada dengan sendirinya. Ada yang membilangkan Allah Ta'ala tu kene-kene bisi mata, bisi batis, bisi tangan. Nah, ditolak oleh sifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Nah, Allah Ta'ala tidak kekal, ditolak oleh sifat baqa. Sehingga ini disebut sifat salbiyah ngarannya. Ya kah? Menolak sesuatu yang kada pantas bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disebut Allah Ta'ala berbilang. Nah, ini ditolak oleh sifat wahdaniyah, esa. Nah, lalu di sini jar sidin, esa pada zatnya, esa pada sifatnya, dan esa fiilnya, yaitu perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau disebut dengan tauhidul af'al, ya kan? Tauhidul af'al, mengesakan Allah Ta'ala di dalam perbuatan. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah yang menciptakan kalian dan Allah pulalah dan apa-apa yang kalian lakukan. Jadi, napa-napa nang kita gawi, napa-napa nang kita perbuat, itu semata-mata adalah perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pian kawa ke sini, itu ditolongi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawa berjalan, kawa melihat, kawa mendengar, itu seberataan adalah ditolongi Allah Ta'ala, perbuatan Allah Ta'ala. Kawa kita bergerak, nang menggerakkan kita itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kaya itu jua kita ketika di dalam sembahyang, mulai kita sebelum sembahyang tu nah, kita sudah memandang bahwasanya ulun kada kawa mengerjakan sembahyang ini, ya Allah, kalau bukan daripada bantuan pian. Ya kan? Pian nang mengerjakan, pian nang ampun gawian. Jadi zahirnya aja kita kawa mengangkat tangan, zahirnya aja kita kawa membaca itu, zahirnya aja kita kawa melihat, tapi sebatinnya adalah semata-mata adalah perbuatannya Allah Subhanahu wa Ta'ala di hati, di hati. Kawa berdiri didirikan Allah. Jadi Allahu fa'ilun, Allah itu fa'il. Itu mun di pondok-pondok belajar sudah itu tasrifan. Ya kah? Fa'ala yaf'alu fa'lan fahuwa fa'ilun wa dzaka maf'ulun. Fa'il tu ya sidin. Nah, maf'ul tu kita. Maf'ul orang nang diperbuat. Jadi nang memperbuat pada hakikatnya siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala, cuma di hati tu, di hati. Kawa kita berjalan, kawa kita makan, kawa kita minum, itu di hati tu. Gawian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan? Memang zahirnya kita. Nah, nang kaya itu. Hanya kita memandang lawan memandang di dalam hati kita bahwasanya segala perbuatan apapun itu bentuknya, baik kah, buruk kah, nikmat kah, bala kah, musibah kah, itu seberataan terbit daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu seberataan ampun gawian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu aja. Nah, jadi pada ketika kita ditimpakan musibah, tapi kalau kita memandang seperti itu, lalu timbul sabar. Ya kan? Karena penyakit, misalnya karena bala, cuma kita memandang itu datang daripada Allah Ta'ala, timbul sabar. Kada mau mengeluhnya. Nah, kada mau menyangit, kada mau. Karena dipandangnya adalah Allah, siapa nang memperbuat itu. Nang maadakan penyakit Allah, nang menyembuhkan Allah. Nang menimpaakan wabah Allah, nang menyembuhkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu pandangan di dalam hati. Ya kan? Sehingga bujur-bujur kita memandang di situ kepada Allah, perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini mengamalkan sifat wahdaniyat. Mengamalkan sifat wahdaniyat yang kaya itu, jadi sidin melihat perbuatan Allah Ta'ala jua atas tiap-tiap sesuatu kejadian. Kejadian apa aja? Kada lain yang dilihatnya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kada mau inya usang, kada mau lagi. Nah, kada tapi baduit, gawian kada tapi ada. Lockdown. Hari-hari disurungian aja, tangah hari pucuk katu, malam pucuk gumbili, subuh pucuk jawau, sama aja jawau. Kenapa jadi nang laki aku daun taus ini? Ini mentaati peraturan pemerintah. Ujar dawuh pemerintah lockdown. Nah, orang lockdown itu nang bediam di rumah aja, lain makanan daun lain. Handak jua pada lockdownnya, lalu lockdown terus disurungnya. Ya kan? Udah ya. Memang sudah nang kaya itu, mulai nanya memandang di hatinya itu memandang lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi nyaman sembahyang. Nah, sembahyang Allah Subhanahu, la fa'ila illallah, kadada nang memperbuat tu kecuali Allah. Kawa kita mengangkat tangan, kawa kita ruku, kawa kita i'tidal, kawa kita sujud, kawa duduk antara dua sujud, kawa pulang membaca dua kalimat syahadat. Itu seberataan ditolongi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu perbuatan Allah. Lain kita, kada, memang zahirnya kita. Karena cuma di dalam, di dalam jua, di luar, di luar, di luar jua. Gitu. Ada nang tangah luar tu kena di bepandiran, di pasar bepandiran, di warung bepandiran, Allah Ta'ala tarus. Seorang berjualan, ini gawian Allah Ta'ala jua sidin ai. Seorang berjualan nasi bungkus di wadai, diambil orang, diminum orang, dimakan orang. Bulik orang, eh, bayar dulu aja. Apa jadi bayar? Ini ampun siapa? Ampun Allah Ta'ala. Siapa nang makan? Allah Ta'ala. Mun kaya itu jadi tagih lawan Allah Ta'ala. Kada usah menagih lawan aku. Ah, ini mah hakikat aja gawian. Jadi di dalam, di dalam jua, di luar, di luar, di luar jua. Nah, nyaman tuh kaya itu. Lah, nyaman sembahyang, nyaman di luar ibadahnya, nyaman. Kadada jar Guru Sekumpul, amun urang makrifat tu sudah, urang nang kenal lawan Allah Ta'ala tu nya kadada lagi pusang tu kadada. Nah, pusang tu nya kadada. Ada kita ni pusang tarus. Ya kan? Ban lah kimpis, ya dah, manyipak ke ban. Kada disalah-salah, kada jua pandir tu nya. Napa jadi kada disipak? Ini cuma kada kawa pandir banar. Ada botol ditiupakan botol. Napa jua kan kucing lalu disipak sidin. Ah, gitu. Makrifat tu kada lagi dah. Asyik lawan Allah Ta'ala. Karena inya memandang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang dipandang itu perbuatan Allah. Jadi pada ketika itu, apabila sudah kita nang kaya itu, maka apa nang kita perbuat, apa nang kita lakuakan, apabila kita memandang Allah Ta'ala dalam hati kita, maka nilainya ibadah. Bapahala tarus. Nilainya zikir. Nah, bajalan. Cuma waktu bajalan ingat Allah Ta'ala, maangkatakan batis kita tu siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maangkatakan, maandakakan pulang Allah Ta'ala. Nang malingkukakan kaitu nah batis siapa? Allah. Coba mun kada dilingkukakan sidin lagi, kajung. Kajar batis. Nah, kada kawa lagi belok kayapa? Kada beloncat-loncat lagi. Nah, jadi baikannya Allah Ta'ala tu, apa nih? Nah, manggerakkan nang kaya itu. Nah, itu dipandang waktu bajalan. Nilai bajalan kita tu zikir lawan Allah Ta'ala, pahala aja. Kita malihat kaya itu pulang. Nah, malihat tu, nah, kita kawa malihat tu dilihatakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memandang, nah, melihat napa-napa nang kita lihat tu ingat lawan Allah Ta'ala, mata kita nilainya ibadah, zikir, bapahala tarus. Mandangar kaya itu pulang, ya kan? Mandangar kaya itu pulang. Nah, banyaknya. Jadi sabarataan itu kada lain tu maingatakan kita lawan Allah Ta'ala. Jadi nang dipandang itu perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu tu nya tauhidul af'al. Jangan kita nang merasa kawa baamal ibadah. Jangan kita nang merasa kawa sembahyang. Jangan kita nang merasa kawa menuntut ilmu. Jangan merasa kita kawa nang memperbuat segala sesuatu. Ya kan? Amun kita merasa kawa jua, berarti tadua nang kawa. Nang kawa tu saikung aja, siapa? Allah. Nang alim saikung aja, siapa? Allah. Sabarataan tu saikung aja, sidin aja maksudnya kada. Kita ni pang, kita diinjami aja, difasilitasi aja, ya kan? Jadi jangan diambil ampun urang, ya kan? Jangan diambil ampun urang, diambil ya berbahaya tu jadi, ya kan? Nah, mun sandal urang aja diambil kayapa? Ini kan betul CCTV ada. Nah, pada dipukuli urang. Banyak CCTV wahini. Jaman ninian bahari, amun bahari tu coba 1.000 aja banyak banar sudah, bawa bulik belanja tu banyak banar sudah, 1.000 aja. Mun wahini sih kada kawa lagi sudah. Kanapa nih jadi kada kawa lagi? Larang kah harganya? Kada jua. Napa? Banyak CCTV. Paham ya lah? Banyak CCTV. Banyak CCTV, CCTV. Oh, berarti banyak jutaan berarti. Ih. Ya, banyak 1.000 aja, sidin banyak banar bahari itu. Ih. Wahini kada kawa lagi sudah. Ih, kanapa? Oh, sakali banyak CCTV. Ada ambil sidin. La ilaha illallah. Nah, kaya itu jua lawan kita handak melakukan maksiat, handak melakukan nang kada baik, tuh Allah memantau lawan kita. Nah, kita handak manjuntan ada mulai CCTV, kada jadi. Tapi kita ketika handak maksiat misalnya, melakukan kejahatan misalnya, nah, ada pantauan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nang kaitu. Nah, ini tauhidul af'al ngarannya, ya kan? Artinya kita memandang bahwa segala sesuatu itu, segala perbuatan baik dan buruknya itu adalah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi berdoa, "Allahumma inni a'udzubika minka." Ya Allah, aku berlindung daripada Engkau, minka, daripada apa yang datang daripada Engkau. Nabi berdoa, artinya kebaikan itu daripada Allah, kejahatan juga datang daripada Allah pada hakikatnya. Cuma kita sebagai orang beriman itu beradab lawan Allah Ta'ala, ya kan? Amunnya baik, datang daripada Allah. Amun kada baik, datang daripada kita. Itu ta'aduban aja sebagai adab kita wan Allah Ta'ala. Tapi hakikatnya tetap perbuatan Allah Ta'ala. Jadi mun di makam ta'lim itu kada apa-apa nang kaitu. Amun nang di luaran kada boleh kita basambat nang kada baik. Ya kan, gasan apa Allah menciptakan anjing, gasan apa Allah menciptakan kejahatan, gasan apa Allah menciptakan ini, nah kada boleh. Ya kan? Mudahan kawa kita mengamalkan. Itu masuk kepada tauhidul af'al, supaya nyaman kita beribadah, supaya nyaman dalam dalam kehidupan sehari-hari, amun nang kita pandang itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu dia nang kawa maamalakan. Ya am dah. Boleh. Tiap hari kita menyebut la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tidak ada daya untuk kita kawa maksiat dan kadada kekuatan untuk kita kawa taat kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, nah, tiap hari kita menyebut itu. Artinya memandang di situ memang perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, supaya terhindar kita di situ dulu, kadada syirik di dalam perbuatan. Amun masih kita merasa kita nang kawa baamal ibadah, merasa kita nang kawa baisi kekuatan, nah, berarti tadua nang kawa masih syirik hukumnya. Ya kah? Karena syirik itu artinya menduakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah paling kada katuju sudah diduakan. Nah, mudahan kita kawa maamalakan dan hati kita diberikan oleh Allah Ta'ala sebagaimana Allah berikan kepada bubuhan wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita di dalam hati kita untuk banyak kita ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada dilepasakan kita daripada Allah, dan kita memandang, diberikan hati kita untuk memandang segala perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan dikabulkan hajat kita seberataan, hajat hadirin wal hadirat, wassami'in wassami'at, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbak wa hubba man yuhibbak, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina, wa rahmatuka arjah min a'malina. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina, wa rahmatuka arjah indana min a'malina. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina, wa rahmatuka arjah indana min a'malina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.